Di awal kalam nan sapatah, tagah dek imbau nan sakali. Sungguah zahir dengan batin dalam syariat jo hakikat. Adok kapado nan saarak sabondong tibo, nan satandiang sajamba makan, nan sajombo duduak di tangah. Nan talingkuang dek tiang panjang sampai ka tapi tiang suduik, sampai ka sanji luhak adat, sampai ka rantiang karapatan. Tinggi tabayang tampak jauah, randah tarumiang tampak dakek. Tahu dikilek dengan bayang, tahu dicaka dengan kaik, tahu dikieh ka lutut putuih, walaupun sumbang langkah kida, babisiak ka ujuang-ujuang. Apolah nan ka manjadi buah pasambahan, yo satantang jamba juadah nan ka tangah ko mangko. Umpamo pelang di lautan, sampan banamo Budi Alua, sarek muatan eriang jo gendiang, panuah barisi baso jo basi. Dek sigap juragan dandang, capek nan indak manyalahi, dibungka sawo nan tarandam, ditarik tali ka kumparan. Pasang suruik muaro tanang, bintang lah tampak ka pidoman, balayia malah tujuannyo. Artinyo bana mangko, lah dilengong kiri jo kanan, dipandang ilia jo mudiak. Kok tabayang lah tampak rupo, kok tatagun lah kaliatan, pantangan hidangan nan lah ka tangah di muko kito nan basamo ko. Pandang jauah mintak dilayangkan, pandang dokek mintak ditukikkan, mancaliak apo nan kurang. Ado kok kurang ka ditukuak, sentiang ka dibilai, umpang ka disisik, salagi rajo janang lai tagak juo. Sampai mangko. Lah sampai di Guru Gayo. Sakiro-kiro tu. Jikok ditarik diselisih, jikok diunang dipaberi, dicaliak kucik pang, lah nyato kito nan bunyi, tarang jo batin. Tapi samak itu, itu kayo. Ambo sangko kito tibo langkah salangkah kato sampai, alam-alam pangutungan. Pasulik bai mambudi, rusuah kilaf, nan rusuah kilaf kok tibo, sinyang baliak nan kanaduan. Nak tabasuah nan bak kian, elok dituruik kato adat, patik pegang kato wan. Urang tuo sabuah hukum, niniak mamak sanak pusako, alim ulamo samo sakitar. Naknyo satali, nak satapuak sajingan, sikek saparumbung, diwalakan kato samantaro nanti, gitu guys, nanti, Bang. Mano lah Angku Malin Mantari? Apo uji parundingan nan batibokan ka parikil Angku Malin Mantari kini ko, dalam minta pulo si pangkalan tampek urang barasa pado baku. Urang nan mirik marantang pado manangko. Nan manjadi dek baliau kini ko, iyo sasibak kato Angku Malin Mantari juo. Takatik mangarang bandu, tagarang di banang balang, sikuku cukuik di dabu, tibo tongak angka ikuaknyo pulang. Sapiak santang itu, barok baliau sungguah-sungguah. Pandang jauah mintak dilayangkan, pandang ampia mintak ditujukan, maliek apo nan kurang. Kok kurang susun bak siriah, kurang rik bak jaguang, kurang atur bak gambia. Kok kurang nak baliau tukuak, kok sentian nak baliau bilai, kok umpang nak baliau sisiriah, nak ma nak baliau sitogak, kato baliau Angku Malin Mantari. Sampai di Bukik Marajo, ya. Bilang alah Angku Mantari. Sampai di Bukik Marajo, elok kirano di Bulagan, elok kato di Mapakek, basabah Bukik Marajo, santaro lah. Basabah Angku Malin Mantari. Cik Katik Bantu. Malin Mantari. Lalu Malin Mantari. Yo, sungguah pun kaki namo satu, kaki tu namo samo, Cik. Yo, apo tu namo diimbau, Cik, tantangan nan tadatang di muko kito basamo ko, Cik. Yo. Kok pandang jauah nak dilayuakan, kato baliau, pandang dakek nak ditukiak, maliek apo nan kurang. Yo. Kok kurang buliah ditukuak, Cik, janjian nak buliah dibilai, umpan nak buliah dikikik, samantaro anak manak buliah tagak, Cik, yo nak buliah balengon, Cik, Cik. Nah, sampai, Cik. Sampai tadi? Sampai, Cik. Ndak, ndak sampai tadi, kini jo sapanjang bunyi ni didanga, iyo. Iyo. Jadi, kini pandang jauah nak balayang, pandang ampia nak balayang, ndak. Bana, Cik. Jadi, kesimpulan sementara dulu, ayo ka balayang pandang jauah, basabar tadi dulu. Ditunggu, Cik. Waalaikumsalam. Boleh berubah. Kan tadi? Iyo, Cik. Sampai kini lah layang pandang jauah dari Cik. Iyo. Iyo. Urang dak ado nan itu, sentian dak ado nan bilai dah. Iyo. Apo tu nyo kini jo, ibarat muli ka pangka. Basuo balimpik, liak galombang, suo baiak. Iyo, Cik. Iyo, pandai nan tadi tu. Itu kita pulang aja. Jadi. Yo. Ayo, sapanjang imbauan Pakiah Parajo tadi, lah dipakombang paleba ma Pakiah Marajo. Kok pandang jauah lah dilayuakan, pandang dakek lah ditukiak, maliek apo nan kurang. Kurang dak ado nan ka ditukuak doh, sentian dak ado nan ka dibilai doh, umpang dak ado nan ka disisik dalam Pakiah Marajo. Lah ari bijaksano anak manak baju, kue masa di Marajo, bapandia lah mandi Pakiah Marajo mulang. Sampai Pakiah Marajo. Lai ambo, dek manabang indak sakali opa, dek emak mungkin indak sakali putui, taleleh pun dengan ambo kabalikan ka Pakiah Indo Kayo, maaf jadilah ambo minta. Sapanjang buah parundingan Indo Kayo nan talayang ka tangah-tangah, tatak pado ambo. Apo nan jauah lah kami layangkan, apo nan ampia lah kami tukikan, maliek apo nan kurang. Kurang indak ado ka ditutuak, sentiang indak ado ka dibilai, umpang indak ado ka diisi. Ari bijaksano pakai jo namo Indo Kayo, urang mahir dalam adat. Pandai mangaji basi-basi, pandai matuk jo manyusun. Dari ketek dapek mangaja, lah gadang mamakai sajo, laku barubat idak. Kok mati akun tibo dak lai Gindo Kayo, biko sajo kami ka dibori Gindo Kayo. Sampai dek Angku. Bilanglah Gindo Kayo. Sampai dek Angku mandonga kato nan datang dari Angku, yo sanang lah bona di dalam ati. Baapi torang dek kaco, janiah kalua jo ka dalam. Sabab baapolah dek baitu, jonjang robah nan Angku tagakkan, pintu basawok nan basingkokkan. Kok titik lai ka batampuang, unjuak lai ka batarimo. Tapi samantang pun baitu, pituah sajo nan Angku mintakan, yo baitu kiro-kiro. Iyo, bana. Angku Pakiah Marajo. Iyo. Jikok diingok dimanuangkan, takalo maso dahulunyo, aluran asi nan ka tangah ko, takalo maso dahulunyo, padi siranik rambun tulang, tumbuah di padang kadataran, dijamua putiah linduang bulan. Ari paneh jamua balingkuik, ari ujan jamua takakah, masiak dek singa paneh patang, masiak nan bukan alang-alang. Lalu dibawok jamua ka kincia, tan ka ranah Bungo Tanjuang, iyo ka lurah Sungai Janiah. Dicaliak candonyo kincia, aia gadang banda batumpuak, baputa baumpamo si anak roda, bapaliang tingkah batingkah. Bunyi alu sawuak-sawuakan, batingkah nan bak calempong Jawa. Jamua ditumbuak pantang basakam, diindang mangkonyo barata, ditampi barunyo badadak. Putiah nan putiah bak putiah bungo limau. Takalo maso dahulunyo, dijarang bareh sasuok, panuahlah kanca dituali. Salo manyalo alek nan datang, nan litak makan dahulu, namun nasi ka usah tido. Urang Padang maanyuikkan banang, dianyuik diparampek, diparampek lalu dipatigo. Jikok dirantang namonyo panjang, elok dipunta anaknyo singkek, singkek ka ado ka paguno. Sarasah Gunuang Marapi, ujan nan turun dari langik, karasah banang di sikoci, kain baguntiang nan bajaik. Limbak nan daripado itu mangko, nak ilia ka batang ari, ka mudiak ka Pauwa Kamba, babelok lalu ka Pariaman. Minumlah aia nan taisi, santap juadah nan ka tangah, baitu mangko ka sanang si pangkalan. Sampai mangko. Lah sampai dek Angku Gayo. Kiro-kiro. Sungguah lah sampai dek Angku Gayo, indak kapalai kita sabab apo lah kapalai. Kok iyo kami ka pakan, bak pabolakan baju kami bisa sarai dahulu. Kok iyo kami suruah makan, bak puko sipek makan kami, barimbo lupo maru, nak kami ragu-ragu, Gindo Kayo. Lah sampai dek Angku. Lah, Gindo Kayo. Sampai dek Angku, adek kato nan ka bajawek, gayuang nan ka basambuik, jaweknyo sajo nan babari. Angku kapalo nan di angin, basisik gari sabilah, bamulo jo bismillahirrahmanirrahim, lah sudah kito baco alhamdulillah ko. Datuak Mangudung Batu Sangka, mangaji adat di pusako. Dulu bismillah di pangka, kami muli pulo, paso samo Gindo Kayo. Samo jo bismillah ko.